Kasulo ang suminabat sa inot na aldaw kan bulan ning Marso na iuman ang bulan kan Fire Prevention Month sa siyudad ning Naga, ngunya na aldaw. Sa inisyal na impormasyon, pasado alas 10:20 din aga sa Diversion Road sa Barangay Triangulo, partikularmente sa atubangan kan Sarong Mall, harani sa Department of Education Office. Sigun sa mga residente, bigla na lang subuot may nadangog ang mga ini, hinmakusog na pagputok sa dailang nahaloy, makalis ang putok, digdi na nagsabat ang dakulang aso. Sakto man subuot, nakakalis pa sana ang mga personahe ng Bureau of Fire Protection ninhuli sa pigsagibong motorcade para sa Fire Prevention Month. Kaya subuot, madali man na responde ang mga ini. Asin nagtarabangan man ang mga residente asin mga fire volunteers nakaling mapalsok tulos ang kalayo. Sigun pangani sa Bureau of Fire Protection, sinabi kan mga residenteng posibleng sa apartment na inuokupan ni sarong 80 anyos na senior citizen nagpuon ang kalayo. Mantang may nadamay man sarong pwesto ning sarong electrical supply asin agricultural machinery sa nasambitan ng kasulo. Mantang pasado alas 10:55 nin aga kan ideklarang fire out na ang kasulo. Maswerte man na mayo mang nalugadan asin mayo man nadanyaran na buhay sa nasabing sulo. Sa ngunyan, padagos pa asin inaaram kung saan nagpuon ang kalayo asin kumpira ang winalat na danyos kang kasulo. Mark Mendoza para sa News Force Bicol.